Suatu pagi, Tuto sedang berkeliling hutan ketika mendengar teriakan kecil, "Tolong! Tolong!" Itu suara Lala, burung mungil yang terjerat ranting tinggi. Sayapnya tak bisa digerakkan. Tuto menatap ke atas, membuka tempurungnya, dan mengeluarkan tali peluncur. "Terima kasih, Tuto, kau pahlawanku," seru Lala bahagia. Belum sempat Tuto beristirahat, ia mendengar suara lain, "Mia Aau. Aku tidak bisa turun." Itu Bingo, kucing biru muda yang naik ke pohon mengejar kupu-kupu. Ia ketakutan di atas dahan. Tuto tersenyum, lalu menempelkan daun pisang menjadi tangga lentur. Ia panjat perlahan dan menurunkan Bingo dengan hati-hati. "Aku janji tak akan panjat pohon lagi tanpa izinmu," kata Bingo malu-malu. Mimo si monyet berteriak dari seberang sungai karena jembatan bambunya patah. Tuto berpikir cepat. Ia mengambil akar panjang dan daun besar, lalu membuat jembatan gantung sederhana. Dengan hati-hati, ia menjemput Mimo menyeberang. "Kau selalu punya cara, Tuto," seru Mimo sambil tertawa lega. Sementara itu, Dodo si gajah mini tersesat saat mencari lumpur untuk mandi. Ia bingung di tengah hutan lebat. Tuto menyalakan kacamata pelacak aroma bunga, mengikuti bau favorit Dodo, hingga akhirnya menemukannya duduk ketakutan. "Ayo pulang lewat sini, Dodo," kata Tuto lembut. Dodo pun tersenyum lega. "Kau bukan hanya pintar, tapi juga berhati baik." Tak jauh dari sana, pipi si kelinci putih jatuh ke lubang tanah dalam. Ia menangis, "Aku tidak bisa keluar." Tuto mengeluarkan alat pompa udara dari tempurungnya. Ia meniupkan udara perlahan hingga tanah di dasar lubang terangkat. "Pipi keluar dengan aman. Kau selalu punya ide luar biasa." Ia tampak kesakitan. Tuto menggunakan cermin kecil untuk memantulkan cahaya matahari menjadi sinar tajam. Klik-klik. "Kau luar biasa," seru Ruru sambil menunduk hormat. Di sungai, Nana si ikan arwana berenang panik karena air kolamnya hampir kering. Tuto menyalakan alat penggetar tanah. Batu itu bergetar dan bergeser pelan. Air pun mengalir kembali. Nana berputar gembira, "Airku kembali. Hutan ini hidup lagi." Lalu terdengar suara pelan, "Tuto, aku lengket." Itu Lilo si katak hijau yang terjebak di lumpur. Tuto mencampur pasir dan daun menjadi peluncur licin, mendorong Lilo keluar. Biur, Lilo melompat tinggi. "Hore, aku bebas lagi," katanya senang. Tak jauh dari sana, Koko si kambing kehilangan suaranya karena terlalu banyak berteriak. Tuto mencampur madu dan bunga seribu menjadi ramuan lembut. "Minumlah ini, Koko." Beberapa detik kemudian, "Beek." Suaranya kembali, semua tertawa. Tiba-tiba, angin kencang bertiup. Semua hewan berlari ketakutan. Sasa si ular terbawa angin dan tersangkut di dahan tinggi. Tuto menyalakan sayap mini tenaga angin dari tempurungnya, terbang perlahan, dan menolong Sasa turun. Pohon itu rumah bagi burung, lebah, dan banyak hewan kecil. Tuto berteriak, "Kita harus bekerja sama." Semua hewan segera membantu. Dodo dan Koko menahan batang pohon, Lilo dan Pipi menambal akar, Lala dan Bingo memanggil bantuan, Sasa melilit batang pohon agar kuat, dan Tuto menyalakan alat penahan angin. Mereka bekerja keras di tengah hujan deras. Angin semakin kuat, tapi mereka tidak menyerah. Hingga akhirnya, badai reda, dan pohon besar itu tetap berdiri kokoh. Hidup pasukan hutan. Mereka bernyanyi dan menari bersama. Tuto tersenyum bahagia. "Kecerdasan bukan untuk pamer, tapi untuk menolong," katanya lembut.
Semua hewan mengangguk setuju. Matahari muncul di balik awan, menyinari hutan yang kembali damai. Musik. Sejak hari itu, mereka dikenal sebagai pasukan penyelamat hutan, dengan Tuto sang kura-kura jenius sebagai pemimpin berhati emas.